latest update finally Tipra idoni grand finale ngani tini tiareng tongo omongka khumulung motor stand je jaga tini grand finale ngnai Tipra idolni ke tabuk phano tiari choli tongo samung choli tongkho tabugo sound system rok stage rok tabugo snamui tongkho omo just latest update just 12টা tabuk dipor 12টা ni video ke oro samung tang tongmani nugui tongo tabugo phia program ni sikang omo bebak no tiar ngai reading banai ga saksal na singi tongmani wai tham postpone mani olo tabu finally tini insinai tini ingkha 19/4/2025 tini ungsuk sinai abon bagino final samung choli tongo so sarik ni bisingo je bak no tiang thangmani ge jara na singi tongnai sabo koplai ingnai hnei tini borok ni baga sal thaika tai a rutapnai contestant rok ni bagi bo tini final a sal thokpaika je sabo winner ngai sabo tini scooty manai sabo tini prize manai